toh operasi media kedua media korting di tuman ni tum singhason kad di tang terang lapen ke di sabai youth club ahin benang tum kadu dong kami kurang tu kadong pajir pondo lasi pini tum dak singhason Facebook ke ceng sini tum singhason kad biju tang terang lapen ke dak di sabai youth club labang so pahini ban itum cepatir piponsi non itum labang so singhason pes ke pacun dia pan non tarik drop pen tarik ner kepan labang so mo itum pacun poni pan non itum kim rang pon bom lo lapen labang so itum sikdang pon bom lo sela bang so kikim kerang pon bom along stami pinangan rong rubatum nang cerap nang ditudun lo lapen labang so kikim kerang sami pini kicu tang pon la ponang deng si dolo lasi ladak pinangan kai kacepati pon asona mungdo kasi labang suka cepati pon asona mungge do analong mosambi pini singhason nang kangaru pini rong asar kan cenglok pini ke ding ke ria bang ku bang pi tu mosambi singhason pesalong labang su ni tum ke claim ke dam bolong an nang ka cerap no citu ni masini tum dak singhason kar bi tang terang lapen ke dak di youth club hin bani tum ahin ben chuning ripon lo ini dak itu tum di singhason nang kang di sobai patu klam no itu cepati pipon itu SKZE singhason kar biju tang terang lapen itu di sobai youth club ahin ben silabang so amai ini tunon kerang ji mati jong cik ko tarik drop pen tarik ner kepan cepati pipon lon itu youth club hin ben lapen non tapos sona por 6 sedang bom itu penan 6 dang iglo pasti non asona mungdu itu lai khela dula pen cenglok lapen la lun barim lapen kadu ko viason an itu hik pon iglo lapen labang so dim no an itu singhason along arat uwe kimihan ke pacing thur ponje phan non la fashion show pula usumara phan bang do labang ke nengkan phopen nengkan kep arta kepleng usumar phan lapen ke kulang angdang angkang pi all karbeng lo apuson dadu suaru sotumhan raje cepati pindeng sumpot ke cepati labang ke nengkan great rock sipen nengkan ingko rapian arta ke zoom au supi tumhan nilitum labang ke ladak singhason angkang lon disobai patu klam no labang so singhason fesalo labang ke nitum fashion show tadeng pon iglo sekadu ko bin yang sepati tunji phanali tum nang tum media hoi phandanang chuning ridun iglo lapan nitum tapuson ke paman pon ke ingdeng si kicing sila tapuson singhason Facebook nitum ha mentu ni pen claim clip pen la on si claim kicing la yang nitum tapuson nang lelang karju pon churulo nitum lapuson claim pon thubom ila athe kicing non kecing no pining ke non 2024 lapen munung to next 2025 tami tum claim thuji ningkane thom mani tum pachok bonje labang so sai bang ke tela all karbi englo all ke katugu kawi atok anu karbi arat anglong arat tameng cepati dun me ni tum hala bang ke accept pon po open for all from bang ke non from bang ni tum thik sik dang iglo ni tum nang homri ignon ni tum long from a thik iglap lo lapen from anam bang ke ni tum ador zoom hack pen se ni tum piponji sikap hokep ame anve ji menjo thabanam lapen registration fee bang nilitum bharot throk labang ke enpon ipo throk ra hokep kadu ka bipen ke ji non nilitum menang do son ingkoy nilitum ka cepati do lun barim pen cenglok uwi ki mi ki kan pen cenglok lapen do bathali ki ap lason khela dula aku ko ajutang nilitum labang ke deng pondok hambi ke patu pen cenglok son suri ke cibo nitum menang do la se son thong kep pachok iglo lapan te hui mi abang ke nilitum singhason det bu alam mi pudam de ning hanga tuman tami bang mi di bang mi latan la bang ke ladak singhason arat tum hancho for all abang ke nilitum la number 1 bang ke fashion show hala ke solo su arta ke omu chora tum halo open nilipu bom lo la pen ke non la kilun ke kana ba la sonia bang ke nitum open for all lo lapen baki kini an kini tum la singhason angkang ki aphan se tum panong pilo lapen la dak la an pen aphan se tum accept pon ik thek chot bo